O jorao norok nai tongo Khorang The Voice ni mangpili, lamsogo Khorang The Voice ni mangpili o. Lai thangjak miyani sanja jorao Bubagra khor Oglai hasteni simi borom gwnang David Murasing tei bini bodolrok Tiprasarokno yoksama rwna hwnwi 2500 kilometer yakung bai himwi thangmani yagulo Delhi hangkor Tiprasarokni Tiprasa Accord hai khe ba kwbangma manthai sokthairokno sanmani yagulo abono rwksawi Tripura hasteo bo haino aboni nobar sibjakha tei abono rwksawino paithago sanja jorao chati mwswngwi hai khe ba homchang swnamgwi hatio lahar botok himjakha hai khe ba kami amchairogo bo haino hwnwi koktwma. Sal kisa swkango Bubagra Pradyot Manikya bo haino Amra Bangalini borokrok Tripura bebakno borokni, Kanchanpur bebakno borokni, Agartala bebakno borokni hinwi samani kokno Delhi hangkoro bachawi Tripura hasteni lukurokno tei Bharat hasteni lukurokno khwnari rwkha, Agartala ani, Teliamura ani, Kanchanpur ani, amtwi hwnwi. Malik malikno tongnai, chowkidar chowkidarno tongnai, ani buphano bo twrwk twrwk khe butharwi rwkha, amtwi hwnwi sakha. Tripura hasteni Tiprasa lukurokni khao tabuk obono imang nukjak hai khe ba borokni khao swngmung obono jora phaikha, jorano kok sanai Tiprasarok bwskangni salo yoksama de mano. Mangpilini bisingtwi khwnai naidi tamo kok kwcharkha lukurokno tabuk jorani bagwi aswkno naitongdi chwrai kwrwi Khorang The Voice. Abono chwng sanani naio, o hani bhumi putro sabo, abono swkang Teliamura amar, Teliamura amar, Agartala amar, Jirania amar, Ambassa amar, hwnwi je ba tara, Amra Bangalini dol, a kok samani no, ang obono swngnani naio, nwng bo jaga achai, ebong bo hani bwsa de, abono swkang nwng clarify khaigra di, a kok se sao, kajei onek kisu chwng nukha je borok naki o Tripurani indigenous people pho, borok naki Tripurani Adivasi pho, to abono chwng kuno mote gosiya, aap kahan janm hua hai, ye mudda hai. Je borok phatharo achainai, bo o jagani tam khe bo indigenous people wngwi manba, Bangladesh o achainai, bo tam khe Tripurani bhumi putra wngwi manba, abo wngkha chini proshno, kajei boni o kok samani, abo sampurno rupe chwng condemn khaio, abono chwng birud khaio, bo Bangladeshi ebong Bangladesh ni kok ni sadi ebong Bangladesh o no thangdi hai se kok chini kok. Abo naidi, o haste o 184 jon raja rajotto kayem khlai langkha, ebong ei rajtontro ebong rajani amolo o hani bwsa Tiprasarokno majority tongmani, kintu Bangladesh ni jebabe oboidho babe onuprobesh khaimani phole abo tam hwsinai sima sara horo habo, salo habo, eibabe hapte hapte tini o hani bwsarok, hai khe ba bhumi putrarok, tini majority theke minority thangkha, minority theke tini microscopic wngnani obostha o sogwi tongkha. Kajei, je ba jora, itihas no siyarok, a itihas no kisa porai naina bangwi ang sao, je kuno party ba je kuno dhormo khai tongthong, itihas no, Tripurani itihas no sinani wngthong, ebong Tripurani itihas obono sao, 184 jon raja o haste o rajotto kayem khlai thangkha. A rajani bongso, a proja, tini hani odhikar kwmakha, nijeni kwthang tongnani odhikar kwmakha, tini next generation ni bangwi kono kisu kwrwikha. Ei obostha o sogwi tongmani bagwino tini bwchana nangkha, ebong Bubagra sakha, Tipra hani Tiprasa, jo bhi ho, tribal ho, Bangali ho, jara Tipra ha o tongnai, nijeni odhikar manani bangwi tini lorai andolon khaidi, ei lorai andolon ni ongo no tini ei homchang rally. Tini o homchang rally obo bo thai khaijagwi tong? Obo sara hasteni bishes khlai ADC area o jotto block area o no khaijagwi tongo, ebong oi homchang rally khaithani o not only Tipra Motha, not only Thansa, oro jotto party, hai khe bo tei kubun party jara khainai, borok bo tini o homchang rally o gwdal paikha, ebong Ompi o, tini o Ompi o bo ei babe je tinta dabi bishes khlaiwi Tiprasa Accord dakti dakti implement khainani wngthong, ebong Greater Tipraland dakti rwna wngthong Kendra Sorkar, ebong phatarni haphainai illegal immigrant no dakti dakti rohornani a dabi o tini ADC area, Tipra hasteni ADC area o tini homchang rally khaijak. Hambai. Homchang rally Tiprasani odhikar manthai no manani bangwi tini central government no chwng o marshal rally hai khe homchang rally ni tei chwng obono se kok sanani naio, Tiprasa ka odhikar jaldi se jald chahiye, Tiprasa Accord jaldi chahiye, Greater Tipraland jaldi se jald implement kijiye, and illegal immigrant ko jaldi se jald deport and detention and deport karne ke liye hamara maang abhi jari hai. Political rights, bhumini odhikar rwnai hinwi kintu gosijak tripartite chukti wngmani pore bo tini 18 mas lai thangkha. Tini rwnai, khna rwnai 95 80% already wngwi thangani samani ulo phano chwng tini, karon chini je accord wngmani chwng takhno implementing khlaijakya, oboni bagwi chwng tini chini bubagra saklaimani bisingtwi chwng tini oro luka misil khlaina nangkha, karon chwng nukha 2014 porjonto kisudin age jara 2024 gubun deshni o Bharat borsho Tripura rajyo o phainai rokno Bharat citizenship rijak nai hinwi. Kintu chwng mani maya, karon 184 raja bai tongmani. Tabok kintu chwng majority tongmani, kintu rajniti karone chini Bharat Mata Kanchanpur 1915 October o tini minority wngwi thangkha. Chwng justice oboni bagwi chwng tini misil khlaio. Bubagra long live, long live, long live. Bangladeshi go back, go back, go back. Bangladeshi go back, go back, go back. Bangladeshi go back, go back. Tini chwng jotono hambai. Tini chini Chetan Yatra. Bangladeshi nahi chalega. Thangwi nai chini kaisa borom gwnang chini Tiprasani wngwi nai chini Da David Murasing bo Chetan Yatra wngwi tini chini Jantar Mantar o thangwi nai chini Tiprasa accord implementing wngna bagwi. Hingke chini Tiprasa dopha yoksana bagwi sara elaka chini bisio twi nai chwng jotono homjam rally, uluka rally mani tini chini Tiprasa dukhu kosto wng tongmani eto din chwng andolon khai phano success wngya bagwi tini chwng jotono choba khailaijak sara Tripura rajyo no protekta VC ni borok nokhorwi cholejak tini chini Ompi block o chwng Youth TWF, YTF, parents ni chwng milwi chini Tiprasa ni wngwi nai chini dopha mwthangjaknani bagwi chwng tini andolon khai tongo. Homjam rally chini Tiprasa rokno chwng o rally o jotono phaibaijak bagwi kobogo joto thansa sidi chini dopha haiya khe thwinai ba khoroknai haini bagwi nwng ang hini sitwi oi chwng jotono pat pat oro logi rwna bagwi jotono kobogo jotono hambai. Hasteni joto Tiprasa saimano je thangnai July mas ni 5 tarikho Tripura hani Tiprasa David Murasing tini Tripura to Delhi Paidal Jatra khlaiwi Tiprasani je demand tongmani, a demand no success khlai di hwnwi central government ni thani o tini memorandum rwkha ebong o demand tongo Tiprasa accord jaldi se jaldi hona chahiye, Greater Tipraland dakti dakti ma rwnai, ar illegal immigrant jara Tripura hasteni phaiwi Tripura haste o Tripura ni bhumi ni tongthai chathai sek tongnai, abono detain and deport khai di hwnwi tini Agartala to Delhi Paidal Jatra khlaikha, ebong tini dhorna achogwi kha Jantar Mantar no. Sara hasteni borokno abono kwcharjak jotto Tripura nirok jottono homchak rally khai, ebong aboni ongbo hisabe tini o amchaio bo jotto Tiprasano khobwi tini homchak rally khaijak. Oro jagao chwng rajnoitik banner ni kok saya, o jagao jotto party khainai, je kono party no hamjaknai phaidi ebong phaikha, ebong chwng obono sanwi naio, Tiprasarok nijeni odhikar no manani bagwi lorai andolon wngjak, ebong o andolon tini chwng thagwi achogwi tongglak, jotto jagao no eibabe homchak rally tini choloi tongo, jotto bobono. Khulumkha, jotto Tipra hani Tiprasa rokno tei Bubagrani, Bubagra bai twiljak chobani sengkrak sengkrakjwk rokno chwng tini Homosang himbotok himlaimani kaisa do karon Modiji ni netritwe Bharat Sarkar Tipra hani o Tiprasarok, Tipra hani illegal migrant no rwkhlai nangnai. Yakhai Tipra hao Tiprasani leadership bai o Tipra hani bwsarokni thansani bisingtwi choba kotor cholinai. O choba cholikha hwnkhe Bharat Sarkar samoknani moton bongni khomota tonglak. Aphuru jotto Bharat hakotorno karwi biswo basi sinai Tipra hani Tiprasarok nijini hao tamo khai oroi poroi khlai buini odino ma tong. Aphruno sai mannai. Tiprasa long live! Long live, long live! Illegal migrant go back! Go back, go back! Illegal migrant go back! Go back, go back! Tripura Accord dakti dakti implement khlaikha, Tripura hao choba cholikha! Cholikha, cholikha! Tripura Accord dakti implement khlaikha, Tripura hao choba cholinai! Cholinai, cholinai! Tripura Accord dakti dakti implement khlaikha, Tripura hao choba cholikha! Cholikha, cholikha! Go back, go back, Bangladeshi go back, go back, go back, Bangladeshi go back, go back, go back. Tiprasa, ai! मोदी जी हमरा मांगे पूरी करो। पूरी करो, पूरी करो। मोदी जी हमरा मांगे पूरी करो। पूरी करो, पूरी करो। Illegal migrants go back। Go back, go back। Bangladeshi go back। Go back, go back। Chini manthai manani bagwi chwng kebono kiriya। Kiriya, kiriya। Chini manthai manani bagwi chwng kebono lachiya। Lachiya, lachiya. Lukurok khna de। Khna de, khna de. Aswk bachai ta tong de। Ta tong de, ta tong de. Dole dole phaisi de। Phaisi de, phaisi de. O bukurok khna de। Khna de, khna de. Aswk bachai ta tong de. Ta tong de, ta tong de. Chini manthai manani bagwi chwng kebono kiriya. Kiriya, kiriya. No rest, no rest. No rest, no rest. No rest, no rest. Tripura राज्य में तिपरासा का अधिकार चाहिए। चाहिए, चाहिए। त्रिपुरा राज्य में तिपरासा का अधिकार चाहिए। चाहिए, चाहिए। त्रिपुरा राज्य में तिपरासा का अधिकार चाहिए। चाहिए, चाहिए। Tipra hani bwsa Tiprasa ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra hani bwsa Tiprasa ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra hani bwsa joto Tiprasa thansa wngdi. Thansa wngdi, thansa wngdi. Tiprasani odhikar manani bagwi Tiprasa thansa wngdi. Thansa wngdi, thansa wngdi. Thansa wngdi, thansa wngdi. Thansa wngdi, thansa wngdi. Thansa wngdi, thansa wngdi. नहीं चलेगा। नहीं चलेगा। Tipra hao Tiprasani manthai manani bagwi joto Tiprasa thansa wngdi. Thansa wngdi, thansa wngdi. Bangladeshi illegal migrant go back. Go back, go back. Bangladeshi illegal migrant go back. Go back. Illegal migrant Bangladeshi rokno khlai choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Thwinai chaninai Tipra hao Tiprasani odhikar tubunai. Tubunai, tubunai. Thwinai chaninai Tipra hao Tiprasani odhikar tubunai. Tubunai, tubunai. Thwinai chaninai Tipra hao Tiprasani odhikar tubunai. Tubunai, tubunai. Modi ji ni netritwe Bharat Sarkar Tipra hani illegal migrant no rikhlai choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Modi ji Bharat Sarkar Tipra hani illegal migrant no rikhlai choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Tipra hani bwsa Tiprasa thansa wngdi. Thansa wngdi, thansa wngdi. Chini Tiprasa ni jwngjal swkangna bagwi Tipra hani bwsa Tiprasa thansa wngdi. Thansa wngdi, thansa wngdi. Chini manthai manani bagwi Tipra hani bwsa joto Tiprasa thansa wngdi. Thansa wngdi, thansa wngdi. Bharat ha choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Tiprasa, Tipra hani bwsa Tiprasa ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra hani bwsa Tiprasa ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra hani bwsa Tiprasa ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra hani joto Tiprasa thansa wngdi. Thansa wngdi, thansa wngdi. Tipra hani bwsa joto Tiprasa thansa wngdi. Thansa wngdi, thansa wngdi. Chini manthai odhikar manani bagwi Tipra hani bwsa Tiprasa thansa wngdi. Thansa wngdi, thansa wngdi. Go back, go back. Bangladeshi go back. Go back, go back. Tripura में बांग्लादेशी नहीं चलेगा। नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। त्रिपुरा में बांग्लादेशी नहीं चलेगा। नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। Bangladeshi go back. Go back, go back. Bangladeshi go back. Go back, go back. Tiprasa ekono dati dati maro noi. Maro noi, maro noi. Tiprasa ekono dati dati maro noi. Maro noi, maro noi. Tiprasa ekono dati dati maro noi. Maro noi, maro noi. Greater Tipraland dati dati maro noi. Maro noi, maro noi. Greater Tipraland dati dati maro noi. Maro noi, maro noi. Eko choba kotor chole nai. Chole nai, chole nai. Eko choba kotor chole nai. Chole nai, chole nai. Tripura hao chwng sanai. Chwng sanai, chwng sanai. Tripura hao chwng sanai. Chwng sanai, chwng sanai. Tripura hao chwng sanai. Chwng sanai, chwng sanai. Da seng kiriyo. Kiriyo, kiriyo. Silai pathang kiriyo. Kiriyo, kiriyo. Tripura hao chwng sanai. Chwng sanai, chwng sanai. Tripura hao chwng sanai. Chwng sanai, chwng sanai. Choba kotor chole nai. Chole nai, chole nai. Modi ji ni netritwe Tripura hao Tipra hani illegal migrant choba kotor chole nai. Chole nai, chole nai. Modi ji ni netritwe Bharat, Modi ji ni netritwe Bharat Sarkar Tipra hani illegal migrant no rwkhlai choba kotor chole nai. Chole nai, chole nai. Eko choba kotor chole nai. Chole nai, chole nai. Choba kotor chole nai. Chole nai, chole nai. Tipra hani bwsa Tiprasa ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra hani bwsa Tiprasa ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasani manthai manani bagwi joto Tiprasa thansa wngdi. Thansa wngdi, thansa wngdi. Tiprasani manthai tubuna bagwi joto Tiprasa thansa wngdi. Thansa wngdi, thansa wngdi. Illegal migrant go. Thansa wngdi, thansa wngdi. मैं भी 2023 इलेक्शन में बूढ़ा माँ लोग, अमित बाबू, 50 रुपया दिया, 10 रुपया दिया, विश्वास किया अपना राजा के ऊपर, विश्वास किया मेरे ऊपर, मैंने विश्वास किया इनके ऊपर। अगर ये झूठ बोलेगा तो मेरा वफादारी, my loyalty, Paul, my loyalty will be 100% here, not with them. और सब लोग बोलता है, पावर में नहीं रहने से कैसा चलेगा MLA? My MLAs are here, MDCs, you know, CPM 30 साल तक राज किया हम लोग का ऊपर, मेरा बाप को मार दिया, दुख दुख करके महाराजा किरीट विक्रम को मार दिया, मेरा संपत्ति ले लिया, लेकिन भगवान था ना, there was God। खाने के लिए कभी भूखा नहीं रहा मैं। स्कूल गया, कॉलेज गया, पैसा था। आज जेल में डाल के देखो, तभी भी आपका बुबागरा मरेगा नहीं और ज्यादा फाइट करेगा। And I'll tell you, Agartala में, अगरतला में आके, अगरतला मालिक কে? এই আগরতলার মালিক আমি, প্রদ্যুৎ বিক্রম মানিক্য। তেলিয়ামুড়ার মালিক কে? আমি, প্রদ্যুৎ বিক্রম মানিক্য। কাঞ্চনপুরের মালিক কে? আমি, প্রদ্যুৎ বিক্রম মানিক্য। मालिक मालिक होता है। जो किराएदार है, वो मालिक नहीं बनता है, वो किराएदार होता है। डेविड, ये आज बात खत्म हुआ, लेकिन मीडिया से सबके पास जाना चाहिए। आज भी मैं सबको हाथ जोड़ के बोल रहा हूं, जिस लोगों ने बोला अगरतला मालिक কে, वो नहीं देखता है कि आप बीजेपी है, सीपीएम है, आईपीएफटी है, कांग्रेस है, ममता है, वो आपको तिपरासा देखकर नौकर रखना मांगता है। समझ लो, आप लोग अगर थानसा नहीं करेगा, तो ये मालिक बन के आपका बच्चा लोगों को नौकर रखेगा।